Ullumi oqaluuserissavarput ajunngitsuliorneq aningaasanik tunisinermik. Ajunngitsuliorluni aningaasanik tunissuteqartarneq nuannaalernissamut iluaqutaalluarpoq. Inunnik allanik ikiuigaangatta nukittorsaatigisarparput. Piffissallu ingerlanerani nuannaarnerullutillu inuuninni imminut naammagisimaarnerulissaatit. Ilisimatusarnermi paasineqarsimavoq ajunngitsuliorluni tunissuteqarsimanerup qaratsap iluani ilorrasimaarneq annerusoq uuttorneqarsinnaasoq. Taamaalilluni oqariartaasitoqaq una eqquitsillugu: Tunisineq tigusinermiit ajunnginneruvoq. Ilisimatuut sooq tunissuteqartarnersugut paasiniaqqissaarnerminni paasisaasa ilagisimavaat inoqatitsinnut isumaginninneq taaneqarnerpaatut ilaasimasoq. Tunissuteqartarsimasut suulluunniit pinerini inuit tunisisarnerminni 96 procentiisa ikiuukkusunnerminni ileqqorissaarlutik inoqatiminut ikiuunnissartik pisussaaffittut isigisimavaat. Misigissuseq taanna inuttut ileqqulersuutaannullu pingaartorujussuartut inissisimavoq. Inuit allat inuunerannut iliuuseqarnissamut pissaaneqarneq inuit ilarpassuinut imminut pisinnaatitaaffiuvoq, allaat pisussaaffittut isigineqarluni. Misigissusit pisussaaffeqarnermut tunngasut taakkua sakkortuut pitsaalluinnarput inuttut naleqassutsitsinnut annertusaatigissallugit inuunitsinnilu upperisatsinnut naleqquttutut assut naleqqutsippagut. Taamaammat neriuppunga akiitsuutisi nunguppata aamma illumut udbetalingimut sipaareerussiuk aningaasanik tunisilissasusi. Ajunngikkisi, eqqaamallusi YouTubekkut videot tamaasa takusinnaagassigit. Ullumi pisuttuaqatigigassinga qujanaq. Tulliani takussaagut. Takutilaarusuppassi isikkiviga. Takussaagut. Bye.